الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ХӀара 11-гӀа хьадис ду вай 40 хьадисах. عن ربيع بنت معوذ رضي الله عنه قالت: Рубаййас элира, МуӀаввиз йоӀа, АллахӀ реза хуьлийла цунна: أرسل النبي صلى الله عليه وسلم غداة عاشوراء إلى قرى الأنصار. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏашура дийнахь Ӏуьйранна ансаршийн ярташка вахийтира геланча, хӀара дош дӀакхачош: من أصبح مفطرا فليتم بقية يومه. То есть марха ца лаьцначо, Ӏашура дийнахь марха ца лаьцначо, дисина долу де дӀакхобийла цо. ومن أصبح صائما فليصم. Амма шен марха лаьцна хилларг, цо и марха шен кхидӀа а дӀакхобуш чекхдоккхийла. قالت, цул тӀаьхьа боху Рубаййо: فكنا نصومه بعد. Цул тӀаьхьа дуьйниг оха кхобура и Ӏашура де. ونصوم صبياننا. Иштта тхайн берашка а кхобуьйтура оха. ونجعل لهم اللعبة من العهن. Оха царна ловзо хӀума йора тӀаргӀанах. Ловзо цхьацца хӀума еш, тайниг, и тайпа хӀума еш хилла цара тӀаргӀанах. فإذا بكى أحدهم على الطعام أعطيناه ذلك. Царах цхьаъ дилхча яа хӀума езаш, оха цунна и ловзо хӀума дӀалора, حتى يكون عند الإفطار, марха даста хан хиллалц. Иштта и бераша яа хӀума царна дага ца яйта, дагеача царна ловзо хӀума луш, марха кхобуьйтура шаьш боху. ТӀаккха хьадисца доьзна долу ахькамаш а, гӀиллакхаш а, иза дуьххьарниг хӀокху хьадисо тӀе нисдина вай, бере марха кхабийта мегаш хилар, иза шариӀата дина хилар, берашка марха кхабийтар. ТӀаккха вай салафаша, вай дика хилла болу салафаш олуш хиллера, марха кхабар хьокъехь берашка маца кхобуьйтур ду аьлчи, Хишам бин Ӏурвата боху: كان أبي يأمر الصبيان بالصلاة إذا عقلوها. Тхан дас берашка ламаз де олий омар дора, уьш хьекъал долуш хиллачул тӀаьхьа. То есть уже хӀума къасто уьш буьйлабелча. والصيام إذا أطاقوه. Иштта марха кхаба олура берашка, и кхаба церан ницкъ кхаьчча. Цундела бере марха маца кхабийташ дика ду аьлчи, цу беран ницкъ кхочуш йолчу хенахь. Нагахь санна цунна ницкъ кхочуш бу-кх и марха кхаба, кхабийта деза цунна, цхьаъ кхабийтина а, шиъ кхабийтина а, марха кхобуьйтуш Ӏамо деза бер. Ибн Мунзирс боху: ويؤمر الصبي بالصوم إذا أطاقه أمر ندب. ТӀаккха бере ламаз де аьлла омра дийр ду, то есть и амар важиб дац, цунна тӀехь дац иза, делахь дика долчу агӀор ду иза. Цунна ницкъ кхаьчча, цунна и ницкъ кхаьчча. Цунна тӀехь дац иза, фарз дац цунна тӀехь и кхабар. ТӀаккха и фарз далахьара ма, и воккха хилчий тӀекхаба дезар дара цо шен дисина долу марханаш. Беран кхаба фарз дац иза, амма кхаьбча, цо ял хир ю цунна. Цу беро кхаьбча ял хир ю цунна, цул совнаха марханна Ӏемар ву иза. Жимурш дуьйниг дӀа. Цу марха кхабаран чам хуур бу цунна. Бер цкъа а марха кхаьбна а доцуш, и марха лаьцна а воцуш, цӀеххьашна болу бутт кхаба волавелчи, цунна хала хир ду и марха кхабар. Иштта хӀокху хьадисо гойту берашна цхьацца ловзо хӀума яла мегаш хилар, нагахь санна шариӀатан дуьхьал догӀуш цигахь хӀума дацахь. ШариӀатан дуьхьал догӀуш цигахь хӀума дацахь, мегаш ду иза. ТӀаккха машен хуьлийла иза. Я цхьа тайниг, куколка хуьлийла иза, масалан, шен кхин бат хӀума а, цхьа юьхь хӀума а къаьстина йоцуш йолу. Иштта хӀуманаш берашна ловзайта мегаш ду. Иштта хӀокху хьадисехь билгалдолу вайна, вай дика хилла болу салафаш, сахьабаш, церан зударий, сахьабияташ, уьш мел чӀогӀа сутара хилла берашна диканиг хьехарна тӀехь. Жимий болуш дуьйниг цаьрга ламаз Ӏамадойтуш, марха кхобуьйтуш, тӀаккха масане наной бахьана долуш баккхий Ӏелам нах хилла вайна. Эцу наноша Ӏилма Ӏамадойтуш цу берашка, Ӏилма Ӏамадан уьш кхуьйлуш Ӏелам нахана тӀе, и Суфьяну Саври, имам Малик, имам ШафиӀи, имам Ахьмад, АллахӀа къинхетам бойла кхидӀа а йоккха суннат имамаш. Иштта хилла болу, дика хилла болу наной бахьана долуша, масане баккхий Ӏелам нах схьабевлла вайн. Цундела тахана йижаршна хаза масал хила дезаш ду сахьабияташ, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сахьабаш, тӀаккха цунна церан зударий, уьш масал хила дезаш ду царна. والمرأة راعية على بيت بعلها وولده وهي مسؤولة عنهم. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, зуда иза шен хӀусамден хӀусамна тӀехь Ӏуьналла деш ю иза. Цунна беран Ӏуьналла дан дезаш ю иза. И Ӏу ю цу хьокъехь. Цуьнга хоттур ду церах лаьцна. Цуьнан хӀусамех лаьцна а. ТӀаккха иштта цу берах лаьцна а цу зудчуьнга хоттур ду. Цундела динехь кхиадарна тӀехь къахьега деза и бераш. Цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.